Lakhipur online puthok saba August ki tang taramari Sagol se numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroi Pao. Chamaga kuntra mari suba athoba singing sing numit August ki tarahumdoi Barak Tampak ki mafam kayada paksana pangthok nakre. MLA Sri Dipan Chakrabartina Silchar Mayol ki mafam saba mada Veer Tikendrajit ki life size statue khinnana bagi mafam piragani haina thajaba pikre. Patriots Day Organizing Committee Jiribam Nasu Maribak Ningba Thoba Singi Ningsing Thauram Pangthokre amasung Silchar Medical College da Iga Mari Lenaba Arubalaina Layanganaba Center Hangtokre. Haujik Mapung Oiba Pau Tabirase Kumja Lising Amaka Chanipan Mariputara Mathoigi Anglo Manipur Gilanda Manipur Giningtam Mangak Nanabagitamak Thawaina Ponthapi Kraba Athoba Singing Sing Numit August ki Tarahamdoi Thauromasi Mapan Manipur gi Mafum Kayada Paksana Pangthokna Kre Samaga Kuntra Mari Suba Athoba Singing Sing Numit Ngarang Lakhipur Lenlaikai da Leiba Nilkanto gi Mandopta Pangthokiba Thoromda Loop ki President RK Sanahal Singana Mipamapu Mutumongbi Rina Singh Chairperson MDC Asamna Thoiba Mitunglen Sri Mrinal Kantidas Chairman Lakhipur Municipal Board na Special Guest Aduga Yumnam Mani Oinam Piramani President Lakhipur Anchalik Panchayat Ingudam Binod Social Activist na Guest of Honor Oina Saruk Jaki Ayuki Pungnipalda Luki President na Piral Singkhatki Matungda Veer Tikendrajit Amadi Netaji Subhash Chandra Bose Aniki Mitamda Maira Amadi Leisu Katpa Loiraga Lakhipur da Leiba Ningthem Pukrida Athoba Singi Maphamda Tarpan Katki Mifamda Wangangloi Singna Veer Tikendrajit Amadi Thangal General ki Maramda Khananaina ki Bakaloinana Warep Kharasu Laukiba Warep Sing adugi manungda Maroiba Singdi Numit asi Office Amadi Mahiloi Singda Observation Day Oinanaba Sarkar Taksinba Ningol Chakoba Numit asibu Restricted Holiday Ohenba Lakhipur da Lairiba Ningthem Pukri asibu Meitei ki Oiba Historical Site ama Oina Ngakpi Senbinanaba Assam Sarkar da Haijaba Asina Chingbani Thauramga Mari Lenana Dais ki Dignitary Singtanatana Sagapam Biren Leisumbam Robindro Nirupam Sarmana Chingbasu Wangangki Gurucharan University Silchargi Manipuri Masangna Sinduna Chamaga Kuntra Mari Suba Thoba Singi Numit Ngarang University gi Conference Hall da Pangthokre Kumja Lising Maga Chanipan Marputara Mathoigi Anglo Manipur Landa Leibaki Damak Thawai Katkiba Athoba Singbu Ningsingba Thauramasi Mifam Mapu Oina Gurucharan University gi Vice Chancellor Professor Niranjan Roy Mithunglen Oina Sahitya Academy New Delhi Manipuri Language Advisory Board ki member Dr. K. Noyan Chan Aduga University Asigi Registrar Dr. Bidyut Kantipal Academic Registrar Dr. Abhijit Nath amasung Controller of Examinations Dr. L. Joychandra Singhana Ikai Khomnajaba Mithung Singh Oina Saruk Jaki Gurucharan University gi Manipuri Masangi Head Dr. Anju Debina Taramna Okpagi Warol Aduga Manipuri Masangi Guest Lecturer Oiriba K.H. Krishnamon Singhana Miyamda Thakat Warol Thamki Thauramda Mahiroi Singna Laibak Ningbai Sei Jagoi Amadi Mahiroi Singna Semjaba Athoba Singi Numit ka Mari Leinaba Video Amasu Miyamda Khutol Tamki Chamaga Kuntra Mari Suba Athoba Singi Ningsing Numit Ngarang Assam University Manipuri Students Union na Sinduna Pangthokre Thauromasida Assam University Silchargi Honorable BC Professor Rajiv Mohan Pant Professor H. Ramananda Singh Professor M. Dineswari, Professor K.H. Dhiren Singh, Dr. H. Rajmani, Dr. W. Niranjan Singh, K. Anand Singh, Manjit Singh amasung OMSU gi President Omkar Samuralatpam Loinana University asigi Mahiroi Chamarom na saruk jaduna Assam University da Lairiba Athoba Veer Tikendrajit ke saktamda Leisu Katuna Ikai Khomnajaki Thauramga Mari Leinana Wafam Kaya Phongdongna Kibaga Loinana Athoba Singba Saithaduna Leibak Ningbai Sei Sairing Thibanu Chingbasu Pangthokki Hairi Rajashree Bhaigachandra Club Tarapur Silchar na Sinduna Chamaga Kuntra Mari Suba Leibak Ningba Athoba Singi Numit Silchar Tarapur da Leiba Sri Sri Radha Govinda Bandap Tangarang Pangthokre Ayukta Tinkiba Miyamna Veer Tikendrajit ki Saktamda Leisu Katuna Ikai Khomnajaki Numit asiga Mari Leinana Angang Singi Jagoi Isai Amadi Sairing Thibanu Chingbagi Hendanabasu Pangthokki Loinana Makok Mathang Taraba Singda Mana Mathum Chenthokki Thauramda NG College Manipur ki Thabaktagi Potharaba Professor Ahibam Jiten
W Brajabasi, Ahibam Bhuchandra, Social Activist Santosh Rajkumar, former President Amsu, Amadi Akham Kantha, President Rajashree Bhaigachandra Klapna, Matangsidna Mipamapu, Athoiba Mitung, Akhanaba Mitung Amasung, Ikai Khamnachaba Mitung Sing Oina Daistapamki, Thauromga Mari Lenana, Akhanaba Mioi Kayana Wangangki. Nanai ay lanjut kay Hawaii dari kandi ikin jejik na umuhay aduni hayo nahak ay giting panglilibi nubi macha asida kay gumbadanda amat tapiroy hayo subila na hayo yubras Sri Govinda na sakhi oy sinong nanay ay kay gumbadanda amat tapijaro Kang lady magi na magi chandi roi na thawai nupni tammagaloy na na kakkawa thawai singuni singi he athawa dige na ji mi kuding na nagibing ko sorry Kam nungai smaina si phasan tawbina mathang de kha chaung su tawsi lot na leiba talent man se marin jin man se lo na phudo laga binthi lewa lekon ma saga cha na khal ase ning hangbin ko ase mapan sa khoi na phangba asa do aina phundok chobe wa ni khoi ima ipa kai oiba original nongsa do khalap na lak na leibi wa adu maru di nongsa du na ka ana khoi du kaw si loina marin dei ko nupim ja sing marin dei ko se I have given 500 give thawon cheng na piun ai so na piwan na piwan ne pe ne thong ko lo Lagni Agastara Hundoi, Athoba Singi Numi, Asimagtadani, Mete Imam Ninjaba, Okoigi Mete Athoba Singna, Manipuri Ninkamba Nabnaba, Nokna Pati Sangai Gagiba, He Athoba King Ready, Nakine Bang Niki Mayo, Nasi Chakala Play Maker Simba Tuna. New Silchar Manipuri Development Society Silchar na sinduna Samaga Kuntramari Suba Thoba Singh Ningsing Numit ki Thauram Society asigi General Secretary Naurem Rajan gi Sangai da ngarang pangthokre ayuki pung mapan tabada Society ki President Larelakpam Champalalna Lupki Phiral Singkatuna Hodok Pikhi Matungda Thoba Singh gi mafamda Maira amadi Leisukatuna ikai khumnajaki Thauromga mari leinana British ki mayokta Manipur ki ningtam landa thawaina pontha pikraba athoba singi matik magunbu singthaduna society asigi member sing akhom chanmani wai profullo naurem rajen larelakpam champalal na chingba wangangke numida sida anisuba thorom oina society gi tha taruki oiba general mifam society gi president larelakpam champalal na mifam apoiduna phamke mifamda handaki chahi lisingani ga kunmanga gi class 10 amadi class 12 ki parikhada first division da mai paglakhraba society asigi mahiroi ahum M Alisa akhom korongan ba amasung usam sunitabu pugning thogatpa oina lengyan fitam duna amadi memento amasung certificate of appreciation piduna taramna okhi matungda society asigi chakot thoranga mari leinaba hiram kaya khanaki haina general secretary Naurem Rajan na paudam lagli Manipuri Development Committee Sonai Road nasu Chamaga Kuntramari Suba Thoba Singh Ningsing Numit ngarang Sam Sundar Sarani Silcharda Athoba Jubraj Birtikan Rajit amadi Thangal General gi mafamda leisu amadi maira katuna ikai khumnajaki Bam Jarol Tolagi Laisram Dhiren Singh ki sangaida Manipuri Welfare Society Dholai Head Office Malugram Panibhora Kasarna Sinduna Bam Jarol Tola Mitei Club
Jibongram Kasar amasung Mairapaibi Bam Jarol Tolaga Kusamnaduna Chamaga Kuntramari Suba Athoba Singining Sing Numit Ngarang Ayuk Pung Nipan Makai Taba Matamda Mayam Punna Piral Singkat Minaduna Thorom Haudoki Matungda Athoba Bir Tikendrajit Ki Saktam da Maira amasung Laisukat Ki Thoramda Manipuri Welfare Society Dholai Ki President Naurem Chandra Mohan Advisor Moirangthem Anil R.K. Sanatombi Yumnam Brajakumar Vice President Mera Khomba Potharaba Oza Pateme Dholai Mera Paibi ki President C.J. Bimola Bam Mera Paibi ki Member Kunjarani na Chingba Miyoy Singh Tais Tapam ki Oza Rajiv Kumar Oinam Surchandra Amadi Jenrembam Abarjitna Sayowi Seisakhi Matungda Numid Asiga Mari Lainana Khananena Bagi Thoramda Moirangthem Anil Amadi Yumnam Brajakumarna Marik Chumnani Nabiki Hodam Priya Amasung Mahaki Kangbuna Laibak Ningbei Seisakhi Jainta Laisram Loitongbam Priyadas Nasu Numid Asiga Mari Lainana Wangangki Aroibada Manipuri Welfare Society ki President Naurem Chandra Mohana Bir Tikendrajit ki Nungsing Numit Agas ki Tarahumdoyasi Assam Lengakna Suti Thamlamlaga Amuk Lauthokhiba Sida Pendaba Phongdokhi Manipuri Welfare Society ki General Secretary Kishore Kumarna Program Conduct Tobikhi Ngasi ki numit ase Bharat Sarkar na bande ki numit author magati aku damai kade ni apa matam chahi kare ki mamanga Masih 13 August, Martyr Day है ना असम सरकार का लागू किया हुआ। मतलब था अगर कुंगन कुंगी चीज़ ना हो छात्र छात्री इमारत में हम पुल लगा बसी की नौकरी जैसे हर जगह पंगुप नवगम ने किया हुआ। नशी दी मशी की छुट्टी की नौकरी जैसे लोगों की बदली हर बार नौकरी जैसे पंगुप बता पालन दो बता अकाय बता कोई ले आवा मरन नहीं करेगी ना दिवा मशी खंगत बशी कराना खंगत बनो मरुए ना छात्र सिंह ने खंगत बनिया बा ओजा सिंह ने खंगत बनिया बा मशी की पांगुई बनो मेरे सी की मरुए बा वफम लोन से बहुए ने खंगत बनिया बा अदुलता समादो मपुंग हार कर अदुला असम सरकार गंगे भारत सरकार गंगे ऐसे की 13 अगस्त क्यों मसे खंगी बनिया है सीधा बंदे पीवी द बदिना असीगुम्बा इपा इपुगी थोरमसिदा अखोने माय पाकना परपुंगम देबा पत्नीवती इमुल हाय कोतदति कोकोदि असुजावरा इमुल आयो अदुना दीतिगन के हतान तीन व्यक्ति से तीन ने मार हमोदा हमारे बात निंगा दी इमुल के असुन के ना लाओ कोतदि अदो दीतिगन जितना English nama Canipan Jangan cerita Desember kita mungkin makan dah Malam berpula hari Maka ni head menganggap ni Tui pan lo koi nuki Mapawun candra kitina Macam pasti kayak thara mengol di mata Sambil cam ni pan ni sanggung selau ya harga Yang thang lain ni imam dekat Aduh maju ki mapun nara नत्रका मानव कोपर पदकी जावरपा गुन्नरा नत्रका मानव तोगर पत्थर की महीनरा कोपर पदकी मारते हैं कोई नत्र लेगा वाकरू लवाट कुकेंद्र की कोपर या गुना केंद्र की महारत्न अभी काफी बहुत बड़ा नाकर का बोले तो बात hari ini, aduh mama kali maki jauh pada apa betul pelai juga mayang bayi dua sumber sanis harus cakap makna tahu betul kita ada pelai anak bayi dia aduh di mana mahasiswa tunna kau nanti jadi apa kan mana untuk jauh pun anda apa pun mati sabur kau bukan sudah jauh pun macam sabur kau bukan nanti hari baru sabur kau buat dan juga sudah mana nanti tuan kau sudah nak dia
कासार जिला बीजेपी के ऑफिस सिलचरदा पांथोकिबा शहीद बीर टिकेंद्रजीत की चामगा कुंथ्रामरी सुबा लेखिदबा नुमित पांथोकपगी थौरमदा कासार जिला बीजेपी के प्रेसिडेंट श्री रूपम साहाना फिराल चिंखतुना इकाई खुमनबा उठकिबगा लोइनाना थौरम हौदोखि महाकी वारोलदा श्री साहाना बीर टिकेंद्रजीत की मतिक मथौनाबु सिंथारादुना वाफम कयामरम फोंदोखि सिलचर की एमएलए श्री दीपायन चक्रवर्तीना शहीद बीर टिकेंद्रजीत की लेखिदबा नुमित की निंगसिंग थौरमदा सरुक यारादुना महाकना सिलचर मयोल की मफम साबा मफम अमदा शहीद बीर टिकेंद्रजीत की लाइफ साइज स्टेचू अमा साननबगी दमक मफम पीरगने हाइना लाउथोखि थौरम असिगा मरी लैनाना शहीद बीर टिकेंद्रजीत मेमोरियल ट्रस्ट की वांगांगलोय ओक्रम लकीकांतना अथौबा बीर टिकेंद्रजीत की निंगसिंग नुमित असि राज्य असिदा सुती ओइना लाउथोकपिनबगी दमक असम की मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा की मिडियंग सिंसिनखि महाकना मखा तारदुना भारत की निंगतम लानमी अमा ओइरिबा बीर टिकेंद्रजीत की मफमदा इकाई खुमनबा उन्ननबगी दमक स्टेट हॉलिडे लाउथोकदबनि हाइखि और बीर टिकेंद्रजीत मणिपुरेर राजपुत्र जे मणिपुरेर राजपुत्र আমরা জানি যে অ্যাংলো মণিপুর যে ওয়ার হয়েছিল এই অ্যাংলো মণিপুর যুদ্ধে একটা শক্তিশালী ভূমিকা উনি নিয়েছিলেন কমান্ডার হিসাবে আর ব্রিটিশের বিরুদ্ধে প্রতাপের সহিত যুদ্ধ করেছিলেন আর এই যুদ্ধে যদিও অ্যাংলো মণিপুর যুদ্ধে মণিপুর রেজিমেন্ট হেরেছিল কিন্তু তার পরবর্তীকালে আমরা দেখেছি যে উনাকে ফাঁসি কাস্টে আর ইম্ফলের সেই পোলো গ্রাউন্ডে উনাকে ফাঁসি কাস্টে ঝুলানো হয়েছিল আর সকলের সম্মুখে তাকে ফাঁসি কাস্টে ঝুলানো হয়েছিল তাই আজকের দিনে আমরা গর্বের সহিত বলি যে আমরা বীর টিকেন্দ্রজিতের মতো একজন সেনাকে আমরা উত্তর পূর্বাঞ্চলে পেয়েছিলাম যার নেতৃত্বে এই ভারতবর্ষের ব্রিটিশ পালাতে আমরা সক্ষম হয়েছিলাম मणिपुरी यूथ्स फ्रंट ऑफ असम सिलांगदुना चामगा मरफुतरा मरी नंबर मोरागांग पार एलपी स्कूल चामगा कुंथ्रा मरी सुबा अथोबसिंगी नुमित पांथोखरे थौरमदा ओजा मकोक टी रियाजुद्दीन माइफा की प्रेसिडेंट थांगजम प्रोजेन सुल्ताना बेगम असालता सिंहा मीरा बेगम सामेउद्दीन चिंगबना प्रेसिडेंट चीफ गेस्ट अमदी गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना सरुक जाखि थौरमगा मरी लेनना टी सलाउद्दीन माइबम सबीरुद्दीन चिंगबना वांगांखि अमदी थांगजम ब्रोजेनना एंग्लो मणिपुर वार्ड मितै पांगल सिंग लौरंब थौदांग सिंगी मतंग वांगांखि अगस्त की 13 मरी लेनना सिलचर रोंगपुर नेशनल मणिपुरी प्रोग्रेसिव फ्रंट अमदी जॉइंट एक्शन कमिटी अगेंस्ट लैंग्वेज एंड कल्चरल एग्रेशन अनिना अथोबा सिंगी नुमित ngarang jinglemna pangthokre ahanbada बीर टिकेंद्रजीत की सक्तमदा तिनखिबा मियामना लैसु कतुना इकाई खुमनाखि मथंगदा आर के सनातोंबना मिफम पोइदुना खना नैनबगी थौरम पांथोखि मिफमदा निर्मल कुमार दास निहारुल मजुमदार IS थिंगोम डॉक्टर माइमोम शांति कुमार थोकचोम मणि कुमार ए चिंगलेबना चिंगबा मियोसिंगना वांगांखि थौरमदा रेणुका देवी जितेन सिंहा अमदी शीला देवी सु सरुक जाखि मिफमना मोट अमत ओइना अगस्त की 13 बु नेशनल हॉलिडे ओइना लाउथोकपिनबा अमदी सिलचर टाउन की मयोलदा बीर टिकेंद्रजीत की स्टेचू अमा खिनबिननबा सरकार की मिटिंग चिंगसिनखि अखोय पेट्रियट्स डे नुमिदासी कोइना असम द रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडे ओइना लेबसे मसिदेगी हिंदोक्तुना भारत पुंबगी ओइना नेशनल हॉलिडे अमा ओइना लाउथोगनबा अमसुंग मदु ओइना मनोमबा अमसुंग बीर टिकेंद्रजीत की असुंबा ममी अमा सक्तम अमा अखोय सिलचर शहर सिगी अफम जाबा अफम अमदा अखोय केनो मागी मूर्ति अमा लिंगबा हाबसी माकी माइगेदगी केनो जे वारे मनि से थांगलई मसिबु अखोयना नेशनल मणिपुरी प्रोग्रेसिव फ्रंट अमसुंग अखोय सिलचर की मणिपुरी मियामना सगोफ्राम थोई हायनि चामगा कुंथ्रा मरी सुबा अथोबसिंगी निंगसिंग नुमित ngarang Lakhipur Khuman Club amasung Ibudau Thongnang Thaugunlup Lakhipur Khumanna khusamnaduna Ibudau Thongnang Lampak Lakhipur Khumanda athobasingi maphamda leisu katuna ikai khumna botkre Lakhipur Khuman Club की president Ingudam Taruna mifam apoiduna pangthokiba thorumda Ingudam Satish Chandra Arambam Gorgopal Ingudam Binod Khaidem Kanta Takhelamam Arun
Leisungam Robindro, Arambam Joyশ্রী, Leisungam Ibocho, Huirem Nandam Hon, Maimum Ajit, Arambam Pradeep, Ingudam Dizendra na Chingba Miyoi Kayana, Thorongga Marilena na Wangangke. Nubidasiga Marilena na tongan ba Thorong kaya sa pangtok kibagalena na manamatum yentoki. Haksel Sinmilup Guwahati na sungarang athoba singi mafamda haikat lekat tamduna ikai khumna jabot khre Guwahati Borbari da leiba Nongda Enterprise ki office ta pangthokiba thoramda Ngangbam Binoy Mayanglambam Suresh Seram Ramkumar Dipu Singha amadi Mayanglambam Ongbi Sunita na chingbana nimidasiga mari leinana maru oiba wafam kaya thambiki haina lubasigi treasurer Jadumani Leisingbam na phongdorakli. Patriots Day Organizing Committee Jiribam Nasu Ningsingkhul Biodiversity Park ta Chamaga Kuntramari Suba Maribak Ningba Athoba Singi Ningsing Thorom Mapungphana Pangthokre Thoromda Jiribam gi DC Krishna Kumar Organizing Committee ki Chairman Dr. Arun Kumar Mangang SP Semi Ramror Fox Manipur ki Acting President BM Yaima Jiri Development Organization JDO ki President Elangbam Dewan Jiribam ki ex Adyaksha KS Janaki Devi amasung Jiribam ki social worker M Buddhachandrana mathang sitna Chief Guest President amadi Guest of Honor oina taista phamki. And regards, because of whom today we are here. It was the sacrifices, I would say supreme sacrifices made by our Yugas Tiketji, Tangal General, Kona Brajavasi and all the martyrs who made this supreme sacrifice with the noble cause. It was their decision, it was their dedication, and I would say it was their vision for the state, because of whom we all are here today. Manipur has a community Kuntra Marina Saba community state Amani Aduna Masai High Grade Apunma Manipurama Kaidama Manipurama Chowkatpa Manipurama Progress Tawwa Amadi Ainga Manipurama Darkar Oil Asida Mayam is Saruk Leipor Larik Havasing the Larik Havagi Mungkin contribution yang lama lagi ni. Kue musibah, aduh enggak punya. Kue na, yang kue na tawa, sini na kue na pacawa, sini na kue na permata, hai ba, sehat na lai ba, aduh kumpa Manipur ni serta mado, masih kue ra, ada siapa na, tanggap apa tanggap kue. Manipur si, kue, ni kumpa ni matang lagi na. Ekonomi ini sudah amaga musik ada ba itu kubang mudah orang orang sehingga dari tidak apa aduh membuat waktu ayam mana potna aduh membuat waktu ayam dari ekonomi kalau ekonomi masih ini sih ada pada nanti ikut kalau kena ini kita mau 2023 lagi atau pada tahun ekonomi masih Tapuji kan sekali. Loisin semua ni, sarana kabinet mana tapi ekoi dancer loisin ni santi lagi. Santi sih lagi presiden hari ini. Laibaki tongan-tongan mamaphamsingda Bangla lon ngangliba miyoisingbo Bangladeshi haina sakhanglagani haiba wahudagi Barak Upettaka Bongo Sahitya o Sanskriti Sammelan nangarang Tampake Sahar ahum Silchar Sribhumi amasung Hailakandita wakat mipam pangthokre Silchar dangarang nungthil sahargi khudiram mitamgi makhada pangthokpa wakat mipam aduda tongan bawangang loisingna wapam asigi matangda pendabagi kholaw lawki Thauramda Kasar Jila Samiti ki President
संजीव देवलोस्कोर असम यूनिवर्सिटी के हानगी बीसी प्रोफेसर तपोधीर भट्टाचार्य अमदी कांग्रेस लुचिंगबा डॉक्टर मैमोम शांति कुमार सरुक यारदुना वाकत मिफम अदु सौगतुना वांगांखी बाराक तंपाक अना लायंगी अनौबा खोंथांग अमा ओइना सिलचर मेडिकल कॉलेज दा हिमोग्लोबिनोपैथी अमसुंग हिमोफेलिया की अखनब सेंटर अमा हांगदोखरे कॉलेज असिगी एलुमनी हॉल दा ngarang pangthokiba thoromda इंटीग्रेटेड सेंटर फॉर हिमोग्लोबिनोपैथी एंड हिमोफेलिया असि सिलचर की एमपी श्री परिमल शुक्लबैतना हांगदोखपिखि थौरमदा सिलचर मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल की प्रिंसिपल डॉक्टर भास्कर गुप्ता अमदी अतै डॉक्टर सिंगना थौरमदा सरुक जाखि सेंटर असिना ईगा मरी लेनबा अरुबा मखल के लाइना कया मफम असिदा लायंग बजारगनी हाइरे नुंगाइरबा पाव योगा एक्युप्रेशर अमदी फिजियोथेरापी की मतेंगना अदोमगी ख्वांग नाबा खुद हाइगतपा यादबा खौ तांगदा नाबा सरू अमदी सिंगली नाउरिदा नुंगाइतबा पैरालाइसिस असिना चिंगबा हक्चांगी नुंगाइतबा कया लायंगनबगिदमक ngasimak lengsin birago senior consultant yoga acupressure and physiotherapy specialist in ortho and neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasarasam Nomaizing natabada numit kudingi ayuki pung mapandagi numitangi pung 3 phawba layengzari Mobile number 8638078821 Hairiba number asida layengba lakpagi mangwainana appointment book tobinaba khanganjari Admission open July listing aniga kunmanga session gi damakta UGC na recognize tawraba thatharuki oiba paramedical certificate course kaya gi damak mingchanba haujare dental assistant ECG assistant nursing assistant rural healthcare multipurpose health worker emergency and ambulance attendant naturopathy and yoga science phlebotomist amadi x-ray technician gi course tambiningba singna July gi tang 30 gi manungda mingchanbiba yaragani arts science natraga commerce 12 pass तौरबा सिंगना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नत्रगा थबक फंगनबगिदमक कोर्सिंग असी UGC ना मसक खंगलबा लिंगिया विद्यापीठ यूनिवर्सिटी की मखादा हांगदोक्सबनी सिलचर रोंगपुर पार्ट 2 रोंगपुर मितै खुनमनाक्ता श्री क्रासर गा थंगनबदा लैरिबा IMPS Open College Energy Healing Center कैंपस असी दलेंसिन बिरगो अकुपा मरोल गिदमक मोबाइल नंबर 9395732456 नत्रगा 9706554286 नंबर असिदा पाव फाउनबियो लखीपुर ऑनलाइन चैनल असिबु येंगबिरिबसिंगना पाव असिबु लाइक अमदि शेयर तौबियु अमदि हौजिक फाव चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबिद्रिबसिंगना सब्सक्राइब तौबियु अरोइबदा मरोइबा पाव अमुखन्ना चामगा कुंथ्रा मरी सुबा अथौबा सिंगिनिंग सिंग नुमित आगस्ट की 13 बराक तंपाक की मफम कयादा पाक्सना पांगथोकनख्रे MLA श्री दीपायन चक्रवर्तीना सिलचर मयोल की मफम साबा मदा वीर तिकेंद्रजीत की लाइफ साइज स्टैचू खिन्ननबगी मफम पीरगनी हाइना थाजबा पीख्रे Patriots Day Organizing Committee Jiribam Nasu Maribak Ningba Thoba Singi Ningsing Thauram Pangthokre amasung Silchar Medical College da Iga Mari Lenaba Arubalaina Layanganaba Center Hangtokre Lakhipur Online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare